Haere mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana piti 30 nō te ʻāvaʻe nō tiunu i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa fāriʻihia mai te faʻatere hau nui ʻo Catherine Chabaud e te feiā ravaʻai i teie poʻipoʻi nei, te ʻōtiʻa moana pāruruhia, te fāito ʻaʻahi e ravaʻaihia, te tāpiʻihoʻoraʻa e te vai atu ra, teie te mau tumu parau i tuatāpapahia e rātou, ʻo tā tātou atoʻa e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, Moana Maamatua i Hautapu, Fatu Pahi Ravaʻai, mero atoʻa teie nō te fare Rau Maire. I Tumaraʻa, ʻaita te rururaʻa pōraʻo ʻoire i tupu i teie poʻipoʻi, inaha e piti taime tō te mau mero nō te pae rahi faʻaruʻeraʻa i tō rātou pārahiraʻa, ʻua faʻanuʻuhia tā rātou rururaʻa ā mahana pae i muri nei. Tūtahi te Atua e te fenua, te tumu parau ia i tāpeʻahia mai e te faʻaroʻo Porotetani māʻohi nō tāna rururaʻa, hau i te 3500 mero nō te ʻĒtārētia o tei ʻāmui i te hero, e te reira i te ʻoire nō Mataiea. E nō te ʻiritiraʻa i te veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, tē tāmau noa ra te tere fārerei o te faʻatere hau nui e tiʻaʻau ra i te parau o te moana, ʻo Catherine Lachaud, i teie poʻipoʻi ʻua tiʻa atu ʻoia i te uāhu o te feiā ravaʻai, nō te fārerei iho ā ia i te feiā ravaʻai, rātou hoʻi e faʻaruru atoʻa ra i te fifi, i te pae ānei nō te tuhaʻa moana pāruruhia, ʻaita ui atoʻa rātou i tō rātou manaʻo i te fāito ravaʻairaʻa i te ʻaʻahi, te parau hoʻi nō te tāpiʻihoʻoraʻa i niʻa i te mātete nō te ara, ʻua faʻaroʻohia tō rātou reo, i tīaʻi atu ra ia, e aha te faʻaotiraʻa i te reira mai roto mai i te faʻatereraʻa hau nō te fenua Farāni, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Mere Teato. Pāruru i te faufaʻa moana, mā te haʻamaitaʻi i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa o te fenua. Tā te feiā ravaʻai i faʻahiti i tō rātou fārereiraʻa i te faʻatere hau nui, tiʻaʻau i te ʻohipa moana e te ravaʻai i teie poʻipoʻi nei. ʻUa faʻaʻite rātou tō rātou manaʻo tūtāperepere i mua i te haʻamau ʻāpīraʻahia e piti tuhaʻa moana pāruru i Pōrīnetia. ʻUa tāmarū mai te faʻatere hau nui ia mātou mā te parau e arataʻihia mātou e te hau nui i niʻa i te tereraʻa ʻohipa ʻia haʻamauhia te tahi tuhaʻa moana pāruruhia, i niʻa iho ā rā i te fifi e nehenehe e tupu i muri i te haʻamauraʻa. Tē manaʻonaʻo nei mātou i niʻa i te haʻamau ʻoiʻoiraʻahia te mau tuhaʻa moana pāruru ʻāpī. ʻAita te pūʻohuraʻa o te mau tuhaʻa i haʻamauhia i te matahiti i maʻiri i matara atu ra. Taʻa ʻē noa atu te parau nō te tuhaʻa moana pāruruhia, tē vai atoʻa ra te parau nō te fāito o te ʻaʻahi ravaʻaihia ʻo tei faʻatūrorirori nei te manaʻo i roto i te mau ʻāparauraʻa i te ara. Mau faʻaotiraʻa e haʻafifi nei te mau fatu pahi ravaʻai o te fenua, ananahi mai te peu ʻaita te hau nui e turu mai. E tauturu teie i te pae o te fāitoraʻa ravaʻai, e ʻaita uiraʻa i rotopū i te mau ʻāmuitahiraʻa e tiʻaʻau i te parau o te ravaʻai e te hau Farāni. E tiʻa te hau Farāni e māʻiti ʻaore rā pātoʻi, e mero anaʻe ʻo Pōrīnetia Farāni, e tiʻa e tuatāpapa, eʻita rā e fāriʻihia e māʻiti. Matahiti faufaʻa roa teie nō tātou, e mea faufaʻa roa ʻia noaʻa te tauturu a te hau Farāni nō te pāruru ia tātou. Pour défendre les intérêts de la Polynésie. I te reo o te mau fatu pahi ravaʻai, ʻua toro te faʻatere hau nui i tōna tariʻa i mua i tā rātou mau aniraʻa. ʻAita rā te reira e navaʻi nei, tē tītau nei rātou ʻia turu pāpū te hau nui i tā rātou mau aniraʻa i roto i te mau ʻaitauiraʻa i te ara. Vāhi faʻaotihia te huru ravaʻairaʻa ʻaʻahi i roto ia Pātitifā. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Moana Maamatua i Hautapu. Moana, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie ahiahi nei. Moana, tāʻu uiraʻa mātāmua roa i teie poʻipoʻi, ʻua tiʻa atu te faʻatere hau, fārerei ʻoutou, ʻua māuruuru ānei ʻoutou i te mau pāhonoraʻa nō roto mai iāna? E, māuruuru te NTV i fāriʻiraʻa mai iāʻu, e, mea ʻoaʻoa roa mātou, teie poʻipoʻi fāriʻiraʻa tō tātou faʻatere nō te pae ravaʻai i Farāni. E, ʻua uau mātou, tō mātou fifi i teie mau mahana. Niho ā rā te hāponoraʻa teie nā te ara, nō te mea ʻua faʻahaere atu te fenua Marite. E 90 niho te hānere tā tātou e ʻia hāpono nei nā te ara, haere paʻi ʻōna fenua Marite. Teie nei fifi riʻi, fifi riʻi mau feiā hāpono nei teie nā te ara, nō terā tute. ʻUa itihia ia te mau iʻa o tā ʻoutou e hāpono i te ara? E pāpū, pāpū terā, nō te mea e topa roa te ʻāpīraʻa, e tē ʻōna faʻahou, e terā iʻa, e vai mai ʻōna niho te marché local, e ʻōtaʻa nō teie. Te auraʻa ʻaita atoʻa e pau i ō tātou. ʻAita atoʻa pau, ʻaita atoʻa pau, e ʻānoʻi hānō atu ra teie niho tō tātou mātete. Mea au ē nō tātou, e topa moni i raro. Teie nei rā nō te feiā ravaʻai, te fifi ra ia rātou. Te fifi ra ia mātou, nō te mea i te maraʻa te hopoiʻa. E aha te pāhonoraʻa mai roto mai paʻi i te faʻatere hau, i mua i terā fifi o tā ʻoutou e fārerei ra? ʻIa ʻimi paʻi mātou te tahi mau mātete mai iā ʻEuropa. ʻUa ani atoʻa mātou iā terā faʻatere hau, Chabot, e ʻa tō tātou tōfā atoʻa, Teva Rohfritsch, ʻia ʻimi mai rātou te rāveʻa, ʻia hiʻo paʻi, ʻia ʻōhie paʻi te hāponoraʻa teie i niʻa i te mātete ʻEuropa. ʻIa tae atoʻa tā tātou iʻa nā ʻō, ā? Te reira. I tae noa atu paʻi i te reira fifi fārereihia ra e ʻoutou, ʻua faʻahiti atoʻa ʻoutou i te parau nō teie ʻōtiʻa moana e pāruruhia, ʻia au paʻi i te faʻaotiraʻa mai roto mai te faʻatereraʻa o te fenua, terā rā, ʻaita ʻoutou e māuruuru ra i te reira. E, parau mau, parau mau terā, nō te mea, ʻua fāriʻi mātou e piti pae, terā pae ʻapato, ouest e est, ʻua fāriʻi mātou, ā. Fātata 1 mirioni kilometera kārē, e teie nei, te ʻōpua ra, e te pau tāʻuaraʻa parau, ā. Teie nei, tē hinaʻaro mātou ʻia faʻaara mai mātou. Nō te mea, ʻua hāmani mātou pahi rarahi riʻi, ʻia tae paʻi mātou nei terā mau rēni, ā. Piho, piho tā tātou ʻōtiʻa. E niʻa hoʻi ra, niʻa mai iā Matutama, terā hoʻi e parau iʻa ʻāʻahi ʻuteʻute, ā? E ʻāʻahi reʻareʻa, e ʻāʻahi tātumu. Terā paʻi te hinaʻaro e hāpono nā te ara, ā? E i raro roa, raro mai iā Tupuaʻi mā, mea ē te tā mātou nehenehe haere tāʻia ananahi. Teie nei, te mau nei terā aire marine protégée, ʻaita e nehenehe tā tātou tāʻia faʻahou. ʻAita e nehenehe tā tātou tāʻia faʻahou. Tā mātou feruriraʻa, e ʻa vai nō tātou roto tō tātou feruriraʻa, faʻaara hui. E nehenehe tātou faʻanuʻu ananahi nō tō tātou mau feiā ravaʻai. E, i mua i te reira fifi paʻi o tā ʻoutou i tuʻu atu i mua i teie faʻatere hau, e aha te mea i matara mai mai roto mai iāna? ʻAita e matara ra te mea. ʻAita atoʻa nei māramarama ra, ʻaore rā. ʻAita, e, mātou, ʻaita mātou māuruuru, parau feiā ravaʻai. Nō te mea, ʻua tūraʻi mai te hau fenua iā mātou. Hāmani mai te mau pahi rarahi, ʻia vai maoro mātou i niʻa i te moana. ʻIa tūraʻi mātou tā mātou hoturaʻa. E, terā mau nei mai terā aire marine protégée. E ʻote hoʻi mai parau pahi. Piho iā Tahiti mā, e fifi pauroa parau poti mārara. Terā rā, tei ʻō nei Tahiti e ʻo Raromataʻi. E pauroa parau tōni, e nā ʻō ā hānō, e fifi rahi e tō ananahi. Moana, e aha te tahi pūʻohuraʻa, ʻaore rā, e aha te tahi ʻohipa e tīaʻihia ra e ʻoutou, mai roto mai paʻi i te faʻatereraʻa o te hau nui, mai roto atu i te faʻatere hau. E aha tā ʻoutou e tīaʻi ra mai roto mai iāna? ʻIa tūraʻi mai ʻōna iā mātou, tauturu mai ʻōna. ʻUa ʻapo mai mātou tāna, tōna mau manaʻo. Tōna mau manaʻo. Nā ʻō mai ʻōna, hau metua, tei muri ʻōna iā mātou. Te auraʻa, tē tiʻaturi atoʻa ra ia ʻoe, e tē ʻapo atoʻa mai ra ʻōna i tō ʻoutou fifi, tō ʻoutou mau manaʻo. E, pāpū maitaʻi. E nō reira mātou e haʻamāuruuru iāna, te haere mai fārerei iā mātou. Nō te mea, tē tūraʻi atoʻa ra mātou tō tātou faufaʻa. Te auraʻa, Moana, i teie mahana, e tīaʻi ia, e aha te mau parau ʻāpī nō roto mai i te faʻatereraʻa o te hau nui? Te reira, te reira te fā, tē ʻite ra e te hau nui, te faufaʻa tō tātou moana. Nō Pōrīnetia e nō Farāni atoʻa. Māuruuru maitaʻi, mea Moana, māmā atu i Hautapu, ʻua ʻite au e mea poto roa te taime, mea rahi tō ʻoe manaʻo e nehenehe e tātara i niʻa i te tere. Māuruuru maitaʻi rā tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai roto i tā tātou veʻa. Māuruuru. Terā te taime pauroa tātou i Raʻiātea, inanahi nei, ʻua tupu te fārereiraʻa i rotopū i te mau fatu pahi ʻāti, te huiraʻatira nō ʻUturaerae, e tae noa atu hoʻi te faʻatereraʻa nō te ʻoire, nō te ʻimiraʻa iho ā i te mau rāveʻa atoʻa nō te mau vāhi tūtauraʻa pahi ʻāti, fārereiraʻa o tei tupu nā roto i te maitaʻi e te hau, mai te haʻapāpūhia mai Jessica Doucet. Tau ʻāvaʻe i te ʻaronoaraʻa i teie mahana ʻua fārerei e ʻua ʻāparau nā pae e piti turuhia i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tumu parau i matara mai, e nehenehe te mau iāti e faʻaʻohipa i te vāhi tūtauraʻa, nā roto rā i te faʻatura i te mau faʻaheporaʻa. Mai te mau ʻōtiʻa, te maororaʻa, e te faʻatura atoʻa rā i te huiraʻatira. I te reira o roto te oraraʻa, tē vai ra mea faʻatura, tē vai ra mea faʻatura ʻore, e? Tē hinaʻaro nei ʻoutou ʻia faʻaturahia mai ʻoutou? Hinaʻarohia te faʻatura, ʻia faʻaturahia tātou, e taʻata tātou, ʻo e taʻata e te au, e te ʻona faʻaturahia. Teie nei mahana, teie tō mātou manaʻo. ʻIa nā hōʻē taʻata e haere mai, faʻatere tō mātou tei roto. Nā nūnaʻa, nōna teie fenua, e faʻatere, e hōroʻa tōna manaʻo, e faʻaoti nō tōna tei roto. Manaʻo i fāriʻihia mai e te mau fatu iāti i ʻāmui mai i teie fārereiraʻa, rātou iho ā rā tei hinaʻaro nei te hau e te autaeaʻeraʻa e te huiraʻatira e ora nei i teie vāhi. Et je pense qu'il y a des points de vue de base qui... E mea taʻa ʻē roa te mau feruriraʻa, tē manaʻo nei te hōʻē pae, e nehenehe e faʻaea i niʻa i te hōʻē iāti nō te tahi aʻe pae, ʻaita, e ʻere hōʻē ā hiʻoraʻa nō teie pae. Normal de résider sur l'eau. Et donc ça fait des points de vue qui sont... Tei pāpū rā, e fārereiraʻa teie i tupu nā roto i te hau e mea faʻahiahia nō te mea, ʻua hinaʻaro nā pae e piti e ʻimi te mau rāveʻa atoʻa. I roto i teie rururaʻa ʻua matara atoʻa mai te hinaʻaro o te huiraʻatira nō ʻUturaerae, e faʻahoʻi te ʻōtiʻa o te vāhi tūtauraʻa i tōna tiʻaraʻa mātāmua, inaha i teie mahana tē tūtau nei te mau iāti i mua noa mai i te mau nohoraʻa, e i te vāhi tereraʻa poti. Aniraʻa tei ʻāpeʻehia e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E ani mātou, e ani te ʻoire, ʻia taui i te tahi mau faʻanahoraʻa, nō te mea, te mau taime mātou e tere nā roto te mau ʻāroa, e tei hōroʻahia mai te mau manaʻo, nō te mea, ʻua parihia mai mātou, e tei mātou roa mai te tā mātou ʻohipa, terā rā, ʻua faʻatupu i te rururaʻa i te taʻata. Bon, teie nei, tē vai ra terā tāʻatiraʻa, e haere mātou nō te turu ia rātou, nō te huiraʻatira hoʻi rā, e nō mau tāʻatiraʻa. E nuʻuraʻa faʻahiahia teie nō nā pae e piti, tumu parau e hiʻohia mai i teie mau mahana i muri nei, te mau ʻapaʻapa iāti e faʻaapiapi e haʻaviʻiviʻi nei i te tei roto. Faʻaea noa tātou i Raʻiātea, haere roa rā tātou i te ʻoire nō Tūmaraʻa, i teie poʻipoʻi ʻaita te rururaʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i tupu, te tumu e piti taime tō te mau mero nō te pae rahi haereraʻa i rāpae, ʻua faʻaotihia e faʻanuʻu roa i te rururaʻa ā mahana pae i muri nei, i rotopū ia rātou Roni Mufata. 5 miniti noa i muri aʻe te haʻamataraʻa o teie rururaʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Tūmaraʻa, tē tiʻa mai nei te pae rahi ʻāpī nō te haere i rāpae. ʻOiʻoi roa te mau taʻata turu nō nā pae e piti i te māniania nā te mau mūtoʻi ʻoire i tāmarū. Tau miniti faʻafaʻaearaʻa haʻamata faʻahou ai te rururaʻa, ʻaita atoʻa e maoro roa, tē tiʻa faʻahou mai nei te pae rahi, terā haereraʻa e ʻere nō te hoʻi faʻahou mai. ʻUa ani mātou, e tuʻu tā mātou, e toru parau mana, e tuʻu faʻahou, nō te mea, nā te tahi tāvana tuhaʻa i pāhono mai. Nō te mea, ʻaita te tāvana ʻoire i rave mai tōna tiʻaraʻa. I fāriʻi ʻōna nā te tāvana tuhaʻa o Tavitoʻa i pāhono mai. Mea nā reira mātou i tiʻa mai e haere mai rāpae. E nō te mea ʻaita i tiʻahia te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te haʻamana i te rururaʻa, ʻaita hōʻē rāveʻa e tūraʻi te fārereiraʻa nō te mau mahana i muri nei. ʻUa ani mai rātou ʻia faʻahuruʻēhia te tāpura ʻohipa tāʻu i pāpaʻi i roto i te parau tītauraʻa, e mana te reira nōʻu. Tē rave ra rātou i te ʻohipa tamariʻi i teie mahana, ʻua faʻaʻite roa rātou tō rātou paruparu. E te fā, hinaʻaro hoʻi e tātaʻahi roa mai te pae iti tō mātou. Mea, ʻaita ʻoe e manaʻo ra tē turu ra rātou i te mau ʻōpuaraʻa a te huiraʻatira. Tē hiʻo noa ra paha rātou ʻia pūai aʻe rātou. Tere hoʻi ia te tuatāpaparaʻa o te mau ʻōpuaraʻa a te ʻoire, e fārerei ā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Tūmaraʻa i teie mahana pae e piri mai nei. Taui tā tātou parau, tei roto te mau taiete fāriʻiraʻa rātere nō te mau motu i te hepohepo, inaha i mua i te faʻaauraʻa i tuʻurimahia e te hau fenua, e fāriʻi faʻahou ra i te taiete manureva Air Tahiti, e rere i roto i nā 34 rahiraʻa motu i Pōrīnetia nei, terā rā nō te hōʻē noa tau, hōʻē matahiti i te maoro, te mea ia e hepohepohia ra e teie mau fatu taiete fāriʻiraʻa manihini, nā, rahi te mau rātere tāpaʻo ʻoiʻoi ra i tō rātou tere, nō te hōʻē, nā mua e hōʻē matahiti, e i teie mahana, e ʻita rātou e nehenehe faʻahou e tāpaʻo ʻoiʻoi i tō rātou tīteti manureva nō te haere mai i ō tātou, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Merete Atohu. Ananahi e matara faʻahou te hoʻoraʻa tīteti nō te tere nā te mau motu, muri mai i te ʻāvaʻe ʻātete. ʻUa tuʻurima te hau fenua i te parau faʻatiʻa a te taiete manureva Air Tahiti, ʻia fānaʻo i tāna tauturu nō te hōʻē maororaʻa, hōʻē matahiti. ʻOhipa māuruuruhia e te mau rave ʻohipa nō te fāriʻiraʻa rātere i tō rātou rā reo, ʻaita te reira e navaʻi ra. E ʻahani nehenehe e hoʻo faʻahouhia, ʻua tārima faʻahouhia, ʻeiaha paʻi e matahiti i mua, ʻia haʻataime faʻahouhia, mai te haʻataimehia teie mau ʻāvaʻe iho nei. E nehenehe parau e tae te riri, nō te mea, tā mātou tēnā faufaʻa e tō mātou mau parau motu, ʻoia hoʻi te fāriʻiraʻa rātere. Tē hinaʻarohia nei, tē ʻōpuahia nei e faʻahaere te ʻohipa fāriʻiraʻa rātere, ʻeiaha paʻi e tuʻu e nā reira te taime hopeʻa roa i reira e tārimahia ai. E inaha, e faʻaineine te mau hoani tō rātou mau tere piti ʻaore rā e toru aʻe matahiti nā mua aʻe. ʻIa ʻore teie parau ʻia ʻāfaro, e riro vetahi i te taui i tō rātou tere, te manaʻonaʻo a teie mau rave ʻohipa. E teie mau motu tō tātou tē taʻi atoʻa nei rātou. ʻUa tāniuniu mai hōʻē inanahi ra, te hōroʻa tārahu ra vau teie fare fāriʻiraʻa tāʻu i Niau. Niau! Hōʻē anaʻe manureva, hōʻē e te hepetoma. Mea fifi. Tē tiʻaturi nei te mau fatu fāriʻiraʻa rātere ʻia faʻaineine ʻoiʻoihia te parau faʻatiʻa nō muri. Rāveʻa nō te tāmarū te ʻāʻau o teie mau fatu taiete e rohi nei nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa o te mau taʻamotu, e nō te faʻaineine pāpū te tāpura rereraʻa o te mau taiete manureva. I te pae nō te ea, ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa nō te ea ananahi e ʻōpanihia i te parau nō te hoʻoraʻa i teie ʻavaʻava uira e faʻaruʻehia, i muri mai paʻi tōna faʻaʻohiparaʻa, parauhia paʻi teie mau ʻavaʻava puff, ʻāreʻa te ʻavaʻava uira e tītauhia te tahi mau taoʻa faʻanoʻanoʻa i roto, tē vai ra ia tōna mau faʻatureraʻa ʻāpī e faʻahepohia e te mau fare toa e ʻia auraro maitaʻi i te fā, ʻia iti te faʻaʻohiparaʻa i roto i te feiā ʻāpī, haʻapāpūraʻa a Mere Teato. ʻIa au te mau tuatāpaparaʻa te faʻatereraʻa nō te ea, 66 i niʻa i te hānere o te feiā ʻāpī i Pōrīnetia nei, e ʻua puhipuhi i te ʻavaʻava nā mua i te 14raʻa o tō rātou matahiti. E ʻāreʻa te feiā paʻari e 30 ia i niʻa i te hānere. E nā roto i te mau nūmera peʻapeʻa i matara mai i muri aʻe te tītorotororaʻa i ravehia mai e te pū STEPS fenua i te matahiti 2025 ra, i tūraʻi te faʻatereraʻa o te ea haʻapaʻari i te mau faʻatureraʻa i niʻa i te parau nō te ʻavaʻava e te ʻavaʻava uira. C'est vraiment de pouvoir mieux. ʻUa manaʻo mātou e huna te mau paʻepaʻe vairaʻa ʻavaʻava ʻaore rā ʻavaʻava uira, nō te pārururaʻa hoʻi i tā tātou feiā ʻāpī. I te mea, mea ʻāpī roa rātou i te haʻamataraʻahia i te faʻaʻiteʻite i teie mau ʻohipa. Plutôt au vapotage. Ananahi e ʻōpani roa hia e hoʻo faʻahou i te ʻavaʻava uira e faʻaruʻehia. ʻĀreʻa te ʻavaʻava uira e tītauhia te tahi mau taoʻa faʻanoʻanoʻa i roto, tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi te parau nō te hoʻoraʻa. E mai te peu tē vai ra te parau faʻatiʻa e nehenehe ia e tuʻu i mua i te mata taʻata. Mai te peu rā e ʻaita e parau faʻatiʻa, faʻahepohia te mau fare toa e ʻia huna i teie mau ʻavaʻava uira i te mata taʻata. Seuls seront autorisés les arômes de fruits. Faʻatiʻa noa hia te mau faʻanoʻanoʻa hōʻē anaʻe huru, te fā e faʻaʻore roa te mau faʻanoʻanoʻa mai te bubble gum, piña colada ra te huru. Terā te mau faʻanoʻanoʻa e aurahihia nei e tā tātou mau tamariʻi. Ananahi, ʻōpani ʻetaʻetahia te mau fare toa e ʻere te hoʻoraʻa ʻavaʻava tā rātou ʻohipa, ʻia faʻatianiania ʻaore rā ʻia hoʻo i te ʻavaʻava uira. Nō te tahi atu rā mau fare toa, faʻahepohia rātou e ʻeiaha roa atu e fāriʻi i te uʻi ʻāpī i raro i te 18 matahiti i roto i te fare toa, e huna roa atu i te hiʻo faʻaʻiteʻiteraʻa o tā rātou fare toa. Masquer toutes leurs vitrines pour que rien ne soit visible de l'extérieur. Tē faʻaara atoʻa mai ra te faʻatereraʻa nō te ea e tē vai ra te tahi mau pū i faʻataʻahia nō te tauturu i te feiā ʻāpī e faʻaea i te puhipuhi i teie mau ʻavaʻava. Inaha i teie mahana ʻua rahi roa te feiā ʻāpī e puhipuhi ra i te ʻavaʻava e te ʻavaʻava uira. Au CPSA, on fait des permanences. ʻUa haʻamau mātou i te mau piha haereraʻa i roto i nā 15 fare haʻapiʻiraʻa nō Tahiti e te mau motu, e te rahiraʻa o te mau aniraʻa, te haʻapaeraʻa i te puhipuhiraʻa i te ʻavaʻava uira. ʻUa pāpū maitaʻi te mau tamariʻi, ʻaita rātou e nehenehe e haʻapae rātou anaʻe. I au te tītorotororaʻa, 48 i niʻa i te hānere i ani mai, ʻia tauturu ia rātou e haʻapae te reira. E tauturu rahi atoʻa te ʻāfata turuutaʻa nō te amoraʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa nō te rāʻau. Donc ça sera encore plus facile. E mana teie faʻatureraʻa i niʻa i te puhipuhiraʻa i te ʻavaʻava e te ʻavaʻava uira ananahi. Haere marū noa tōna faʻatureraʻa, tae roa atu i te matahiti 2027. E nā te oraraʻa faʻaroʻo e ʻōpani roa i tā tātou veʻa i teie pō, tei roto te faʻaroʻo Poritani Māʻohi te rururaʻa, iritihia mai te tāpati i maʻiri aʻe nei hope atu ai ā mahana piti, 2 nō Tiurai, tūtahi i te Atua i te fenua, teie te tumu parau i māʻitihia mai e rātou, hau i te 3500 rahiraʻa mero nō terā e terā tuhaʻa o tei ʻāmui mai, tupu teie rururaʻa i te ʻoire nō Mataia i te tuhaʻa nō te horo, ʻo tā Vaitiare Nauta i haere roa atu e hiʻo nō tātou. I au te tumu parau tūtahi e tō Atua e tō fenua, ʻaita tō te ʻĒtārētia Porotetani i ʻape noa aʻe i te mau fifi e fārereihia nei e te nūnaʻa māʻohi. Mai te matahiti maʻiri aʻe nei, i au te hōʻē o te mau faʻaotiraʻa ravehia e te ʻāpoʻoraʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, ʻua ʻōpua e faʻaara i tōna mau tāvini, niʻa i te haʻamouraʻa nūnaʻa tā te hau farāni i vaiiho mai i te fenua nei. ʻA tahi roa hoʻi, e terā hoʻi ia mau maʻi i tae mai iō tātou i parauhia te parau o te maʻi fiva paniora, paura ʻātōmī, teie e taparahi noa nei tō tātou nūnaʻa i teie mahana, teie mahana, teie parau nō te ICE, i roto i te mau tātararaʻa tā mātou e faʻaroʻo ra nā roto mai teie tāʻatiraʻa, e parau vau ē, e ʻōpuaraʻa atoʻa teie nā te hau farāni haʻamou i teie nūnaʻa, i te mea hoʻi ē, tē ʻohi atoʻa ra ʻōna te moni, nā roto atu i teie ʻohipa, faʻahoʻi i Farāni. Nō teie mahana tūramaraʻa, ʻua faʻahaere mai tō te ʻĒtārētia i te mau tāʻatiraʻa e ʻaro nei i te fifi nō te rāʻau taʻero ICE, e tae noa atu tō te viʻiviʻi faʻatupuhia i te ʻātōmī, mau hiʻoraʻa pāpū nō te uʻi ʻāpī, tei toro atu i tō rātou tariʻa, e ʻo tei faʻaʻite mai i tō rātou mau manaʻo. I teie mahana, ʻua haere mai nō te parau nō te ICE, ʻua haere mai hōʻē tiʻa ʻo Charles Renvoyé ia tōna iʻoa. E taʻata tuiroʻo teie i roto i te parau o te ICE nō te mea ʻoia te arataʻi taʻata e haere e tauturu te mau ʻutuāfare atoʻa i niʻa i te tumu parau tō te ICE. I ʻō i tō mātou ra tē vai ra te tahi mau metua paʻari. ʻUa ora rātou i roto i te parau o te paura ʻātōmī nō terā mea, ʻua riro atoʻa rātou e mau taʻata rave ʻohipa, rave ʻohipa i terā ra tau tō te CEP. Roʻohia rātou i te maʻi, terā noa te tumu tāʻu i ʻite. ʻIa tiʻa paʻi te mau faʻatere o teie fenua, nō te hiʻo teie ʻohipa, ʻia ʻore teie nūnaʻa ʻia haʻaruru noa i te ʻati, e hau roa atu ē. Mai te paura, mai te mau maʻi atoʻa e faʻatupuhia e te taʻero ʻātōmī, tei hea te hau farāni, tei hea te hau māʻohi? Tae atu i te mau rāveʻa rapaʻauraʻa e te ʻāpeʻeraʻa a te mau tāʻatiraʻa nō te uʻi ʻāpī, ʻaita atu e rāveʻa nō te faʻaoraraʻa i te feiā fifi. Te rāveʻa pāpū, ʻaita e tō niʻa i te fenua nei, te rāveʻa rā, nō ʻō mai i te Atua ra, nā te Atua iho e tauturu mai ia tātou nō te haʻaoraraʻa ia tātou. Ananahi, e tāmau noa te tuatāpaparaʻa i niʻa i te viʻiviʻi ʻātōmī e te tāʻatiraʻa Māuruuru ia Tātou, ʻāreʻa rā mahana maha, e tupu te taʻahiraʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te 60raʻa o te matahiti o te haʻapaʻainaʻahia te paura ʻātōmī mātāmua i Moruroa. Terā na te parau e ʻōpani roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te miti i tā tātou veʻa reo farāni. Haʻapaʻohia mai teie pō e Sam Teinaʻore, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i te faʻatere hau nui e tiʻaʻau ra i te parau nō te moana ʻo Catherine Chabot, mai te peu hoʻi mai terā hora tē tāmaʻa ra ʻoutou, tāmaʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.